ë pan ë ŋook mat ku röt, abï agul yiic. Wek payam tɔ̈ pan ë ŋook mat ku cin abï agul yiic. Yïn raan wään ë jam cuëëc, ku yïn raan wään ë jam ciɛɛm. Raan ë jam cuëëc, ku yïn raan wään ë jam ciɛɛm. Kööl bï wek piɔ̈u amat ku pälkï wɛ̈t ciɛɛm ke wɛ̈t cuëëc, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Akööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amat ku pälkï wɛ̈t ciɛɛm ke wɛ̈t cuëëc, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Dek dï rɛ̈ɛ̈r ë kɛmkun ku mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi abï rɔt waar. Dek dï rɛ̈ɛ̈r ë kɛmkun ku mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, aŋoot abï rɔt waar. Kööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amat ku tïŋ bɛ̈ny baai Abiɛi, bɛ̈ny piɔ̈u diu ku rem pïïr paan ŋɔɔk, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Akööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amat ku tïŋ bɛ̈ny baai Abiɛi, bɛ̈ny pïïu lony ku rem pïïr rɛɛc ŋɔɔk, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Payam cɔl payam alɛn, payam cɔl mi jaŋ mi nɔn, payam cɔl amɛn aguɔk, payam cɔl rum amir. Mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi agul yiic. Payam cɔl payam alɛl, payam cɔl mi jaŋ mi nɔn, payam cɔl amɛn aguɔk, payam cɔl rum amir. Mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi abï rɔt waar. Payam de pan ë ŋook mat ku röt, abï agul yiic. Wek payam tɔ̈ pan ë ŋook mat ku cin abï agul yiic. Yïn raan wään ë jam cuëëc, ku yïn raan wään ë jam ciɛɛm. Raan ë jam cuëëc, ku yïn raan wään ë jam ciɛɛm. Kööl bï wek piɔ̈u amat ku pälkï wɛ̈t ciɛɛm ke wɛ̈t cuëëc, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Akööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amat ku pälkï wɛ̈t ciɛɛm ke wɛ̈t cuëëc, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Dek dï rɛ̈ɛ̈r ë kɛmkun ku mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi abï rɔt waar. Dek dï rɛ̈ɛ̈r ë kɛmkun ku mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, aŋoot abï rɔt waar. Kööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amat ku tïŋ bɛ̈ny baai Abiɛi, bɛ̈ny piɔ̈u diu ku rem pïïr paan ŋɔɔk, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Akööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amat ku tïŋ bɛ̈ny baai Abiɛi, bɛ̈ny pïïu lony ku rem pïïr rɛɛc ŋɔɔk, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Payam cɔl payam alɛl, payam cɔl mi jaŋ mi nɔn, payam cɔl amɛn aguɔk, payam cɔl rum amir. Mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi agul yiic. Payam cɔl payam alɛl, payam cɔl mi jaŋ mi nɔn, payam cɔl amɛn aguɔk, payam cɔl rum amir. Mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n. Aya nhiaar ku lɔ̈ŋ wook, buk këdan buk gɔl wo piɔ̈ɔ̈th. Cïn täänë, athiɛɛi Nhialic pïïr. Are we together? أرض السلام وللناس الذين هم كالذرة. شمس التهاني أشرقت أنوارها وروضات المحبة فاحت، فإذا الليالي تقدمت بقدومكم تم المنى ودامت الأفراح. نحن فرحانين بفنانين بتاعنا بتاع جنوب السودان وبتاع أبيي. ناس أبيي، نحن قوم ليس يرضي همه أن ينال في العلا أسهلها، وقريبا يصفر الصبح لنا عن أمان. ما أجمل وما أحسن أن يسكن الإخوة معنا في راجين محبتك، راجين خلاص بتاعك، عشان تكون في وسط بتاعنا. يا رب، أنت قلت: "إذا اجتمعوا اثنين أو أكثر باسمي، فأنا أكون في الوسط." شكرا يا رب من أجل وجودك في وسطنا. شكرا يا رب من إنك نزلت من عرش بتاعتك وجيت قعدت معانا يا رب. نحن حنقول يا رب عشان أنت تكون معانا. شكرا لك يا رب لأنك أنت في وسط بتاعنا. الأمسية ده ماشيين نخطه بين يديك لأنك أنت الراعي الصالح، أنت حماية. امتلك كل ركن في هذه المكان، لأن لك المجد والقوة. باسم ربنا يسوع المسيح أنا أصلي. آمين. Apiɛth, apiɛth, apiɛth. Now let's stand up on our feet and sing the national anthem of South Sudan, the proud anthem of Apiɛth. Let's show the unity. Yes. Ye tɛ̈ɛ̈u ŋɔɔk nɔm, ku ye ŋɔɔk ke ye theek, ku yen ye ŋɔɔk ŋic, ku ye ŋɔɔk thiëëc, ku ye raan bï cï ye tɔ̈u, ye cït cï paan Nairobi, ye kɔc ë Nairobi nhiam yen, yï cï ku bɛ̈n ku raan dït, yen abuk cɔɔl, ku bï cɔɔl kuat ke ke cɔɔl ke Junub Sudan, jɔɔl ke paan Sudan, Junub Sudan, ku la jɔɔl Abyei, bï ke raan ë bä cɔɔl, cï walanda. Raan ë muasis, keke ke muasisin, keke kɔc, Iza bï Junub Sudan, paan Juba, sanat 1972, raan bä cɔɔl ke Uncle Mustafa Biok, yen raan bï baai kɔc bï cïn le ye, abuk buk ŋɔ̈ɔ̈r. Awalan, wek acä ke muɔɔth, Aseyida Chol Akol, chief guest of this ceremony, and the rest of the guests. Yeah. Ana cï lec de mujtama bita Nairobi, au Kenya, riɛl ëmɔ kɔc Eldoret, ku jɔl a Nakuru. البعثة الفنية من منطقة أبيي المكونة من 15 فنان وفنانة. 15 artists from Abyei. For the first time, this big delegation to come to Kenya, which means they are reflecting our culture from Abyei and the area of Bahr el Ghazal. in particular. Wek kɔc ëbɛ̈n, wek cï ke mɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, riɛl ë Ŋɔɔk Atundiäk. In the media, or in Bahr el Ghazal especially. Yɛn, ke raan dït, ku raan cï luui fi majal ta thaqafa. Ëna tök athur yɛn la ɣa thaw. Ana bï piɔ̈u apɛi. Ku lejna wään ë cï looi ka lɔ ku ë looi organization, ë ka cï ke leec ëbɛ̈n. Riɛl acäk bï looi. Can aman cï kɔc gääu ke dhuruf tɔ̈ ke cï fi Nairobi ënë, kɔc ka mec. Yani, I was not expecting this gathering when I came. Chief guest, I really appreciate your role to support this ceremony and this visit of our art from Abyei. Also, bä ke luɔi la anu, ku bï ke ka ke. Ke yɛn, riɛl Jaŋ, të thiëëk ku dït, ku acän bï ke da, abï la të dït ke kɔc aŋoot ke kek. Yɛn acï bï rëër, ata ke ke fananin ke ka bä ke diɛt ke tïŋ, kuan abï jam. Yes, alɛc cï puɔth cï kuën le Uncle Mustafa Biöŋ, bäk cïn maŋ le yen apɛi. Ee raan dït baai, raan dït ŋɔɔk Atundiäk, raan wään cït raan wään ë Nhial Rɔu ë lueel, wek aa thɔn na tueŋ wek baai, pan cɔl Abiɛi ke pan ë kɛm, pan ë kɛm acït kol bɛ̈n. Ya Uncle Mustafa kek aa tueŋ baai, kek aa tueŋ ŋɔɔk Atundiäk, kek aa tueŋ wään ke lueel, wek ë kɔc ë pan tɔ̈ kɛm. Wek kööl kënë, ke wok abï la tueŋ, ke wok bï jäl la, ke wok lor jɔ̈ɔ̈l kuan thiëk yic apɛi, jɔ̈ɔ̈l kek cï ke cɔɔl, jɔ̈ɔ̈l kek lui ke lɔ̈ɔ̈r, jɔ̈ɔ̈l en cï Abiɛi cïn röl de nyuɔɔth, jɔ̈ɔ̈l kek cï Abiɛi cïn ciɛɛŋ de nyuɔɔth, ŋɔɔk Atundiäk, ŋɔɔk anɔm dhoŋuan, ŋɔɔk dït jök, ŋɔɔk dït pan Arop, ŋɔɔk dït Pajök, ŋɔɔk anɔm dhoŋuan, yen en alor Junub Thudan ëbɛ̈n, ŋɔɔk acï cin jat nhial, le kuat Junub Thudan cï keny, cï bɛ̈n pëër yic ënë, cï bɛ̈n riaar dït yic, cï bɛ̈n ë ɣɔny dït yic, cï bɛ̈n pandït cï thieth ë nuur, acï ŋɔɔk acïn cin jat nhial. Jatkï cin nhial ŋɔɔk ke we mɔ̈n Junub Thudan. Hadhi tahaya ala le Junub Thudan. Ku ë kaam thïn cï dït, ke wok ŋɔɔk Atundiäk, ke wok Junub Thudan, jäldan dït yen jäl raisi, yen jäl dït yen wat jɔ̈ɔ̈l nïïm, yen tɔ̈u kaam de mathiinë, ke jäl ril apɛi, yen abuk lor wok ëbɛ̈n në piɔ̈n la piɔ̈n cïn ciɛɛl, raan buk lor, ke Madam Acol Akut, yen alor yen bɛ̈nydït yen wat kɔc nïïm, ku yen ke jäldït yen wat kɔc nïïm, yen abuk jal lor ëmën thiinë, Madam Acol Akut, ku yen ke nyan pandït Ciëër Rian, pandït cɔl Tuc Mayardit, pandït cɔl Tuc Mayardit, yen ë nyan Athueŋ, nyan raan thiëk yic, ku yen ke Seida al Amal, ke lui wëu juëc apɛi, ku ke tɔ̈u pandït cɔl Dubai. Acie rëër ke bɛ̈n ke wëu ke bï ke Junub Thudan, ku dɛk rɔt Dubai, bï la rëër ë baŋ ke thok, ke loi wëu ke paan Junub Thudan. Ee tiŋ Abiöŋ Rual, ke tiŋ kɔc caath, ke tiŋ kɔc neem, ke tiŋ kɔc tiŋ adïk. Ku tiŋ kënë nyan Athueŋ, nyan raan, nyan Ajak, nyan Kɛ̈ɛ̈c. Ee ŋan cie thiaak? Acï thiaak ŋɔɔk Atuŋdiäk. Ee ŋɔɔk Atuŋdiäk, yen acï nya. yen paan Tuc Mayardit, acï la kuany, Pandït cɔl Mayaŋ Awet, yen ke paan mama Acol Akut, Seyid Amal, ku raan ë baai, ku ŋoot röt tueŋ, raan buk ka loor, ee nyan dït Mɔɔk Atuk Biak, nyan Mɔɔk Atuk Ŋuan, nyan dït ë Pabuk Dak, ku dït cɔl Dït Lɛ̈n, Ayuɔɔk Dït, ee nyan dït ë Kapai, yen buk loor, Ŋa rɔt tɛ̈ɛ̈n baar dïït, ee ŋa dït bä buk gak dïït, ku dïït cɔl dïït ë lɔ dïït, dïït ë lɔ baar, baar, baar bɔ̈, awär baar ke tïc, ku bï na nyuɔɔth, ke nyan mɛ̈thë, ke ke dɔm cït, ke ke dɔm këtë, ke ke ciɛth röt, ke ke dal, ke ke määthë, ke ke rëër tök. Yï dolar akën a thou nïïm. Hey. Nya thiëk ke. Hey, awar aca bɛ̈n, awar awar en de nyan de cɔl Acol, Acol, Acol. Yen de nyan de cɔl Acol de. Ye nyan dït mɛ̈th ke apɛi. Ye lon wo määth ke rukka. Abiɛi wëë! Abiɛi wëë! Abiɛi wëë! Abiɛi wëë! Ee cïn, lakin tiɔm nɔ ku bä bï mɔ, aliɛt bä, ë can looi aliɛt, ë ka cɔm be, ku bï diö, ë ka cɔm be, ku bï diö, ë ka cɔm be. Nyan Bor aya thil, ba wär piɔ̈u acïn piɔ̈u diɛɛm ba piɔ̈u jam. Did you get prepared? Thank you. Thank you. de Salva Kiir Mayardit. Ine mama dun mana tude Kiir, tude Salva Kiir Mayardit. Thank you. Wok acï bɛ̈n raan on behalf of Nyandeng, yen buk lɔ apɛi Nyandeng thiëëkdï, aca wɔ raan bä cï jam nhial ku yen jam on behalf of me, nɔŋ kë cï de yen buk lɔ pï, yen raan cï bɛ̈n on behalf of him, Nyandeng, yen aca wɔ cï tɔ̈ bï jam kuany nïm yen cuk lor, bɛ̈ny wɔ ke tɔ̈ nyin, bɛ̈ny dït cï dït abï wal Nyandeng Ajak, yen cuk lor bï bɛ̈n pï. Mati Adagɔl, Maitoro, Kuɔl Atem Nyande, ku jɔl a mïthkai, mïthkai ku wɛ̈tkai, jɔl a nyin kuan Junub Sudan. Wek aca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, röl abï. Ɣɛn akɔ̈ɔ̈c rin Nyandeng Ajak, Ajak Kuɔl, special guest, nɔm yic. Ade seven bɛ̈n cï la thïn. Go lueel, yïn, mɛ̈th wac, lɔ̈k la ku bä la kɔc në wën nyin dït. Yen ya de ɣɔn piɔ̈u pɛ̈i dït, cï thaar ŋö cï wek piŋ ë bïn, fanana aliɛɛi, ke nya de lueel ë kë looi panɛɛrda ke ɣɛn cï dɔ̈k wei. Ke yɛn bï tɔ̈ kë looi panɛɛrda ŋɔ̈k abï piɔ̈u. Yen ë de ɣöö ŋɔ̈k apɛi dït, ku lueel anhiam paan cɔl Abiɛi, Athumbia, paan Tekic, paan wën ke ciɛɛŋ, ë rëër thïn alaŋ alaŋ, acïn ater ka yïn raan. Ke we muɔ̈ɔ̈th apɛi dït, ku amiäk ku ade mɛnh ë nyan Abiɛi, mɛnh ë nyan Pajök Abiɛi, Adɛn Deŋ Kuɔl Adɛn Bäär. Yen wël acuk ke bï jɔl acï lueel ɣɔn. Yen alueel an, abï, an, yïn ca tïŋ kën cä dɛ. Ka zaman ala, wɛ̈ɛ̈r ayï, gäu wun ë wok gäu. Yen ya de ŋa piɔ̈u miɛt, ke lueel wek panɛɛrda duɔ̈k diɛɛr. Na la bɛ̈n safari, ka kënë këdï, aba bɛ̈n looi. Ë lueel an, ya apɛi panɛɛrda, fananin kuan Abiɛi, bïk ye piɔ̈u de mïth kënë, ka bï bɛ yɔ̈ɔ̈k. Ë yen akï bï mention, lakin ë lueel duɔ̈k diɛɛr. Yen shukran. Ku jɔl a message bäk yɔ̈ɔ̈k tëdï den bɛ̈n. Tëde bï la na kë cï talata isbua, ka këde abï mïth ka ya bï ke dööt. Yen shukran. Ka ke gɛ̈m ë baai, ka ke ciɛɛŋ paan cɔl Abiɛi, ka ke looi. Kɔc ë yïn Nhialic acie ŋuan piɛth. Hey! Hey! nhiam ŋɔ̈k, ku jɔl a Junub Thudan, nyan yïn Junub Thudan. Nyan wak ë wun ë lueel, wek aa kɔc bï lueel baai paan cï, ke paan tɔ̈ kɛm, paan tɔ̈ kɛm ë cït, ku kë wun ë yak, na cak raan jäl ke raan ke bɛ̈n bɛ̈n. Aluɛɛl ë Nhial Rɔ̈m Deŋ Kur, nyan dït Junub Thudan, nyan dït Ŋɔɔk Tuk Thiäk, nyan dït wun dït cɔl Thuɔɔr Jɔk Maŋgɔn Aŋuan, yen ke cɔl Abar Bela, ku ke tïŋ wun dït cɔl dït wun dït Ayom Yom, tïŋ raan dït cɔl Jɔk Abuɔm, Jɔk dït ka Jɔk wun dït cɔl dït wun dït Ayom Yom. Aluɛɛl cï aluɛɛl Deŋ, la Bala Bela. Aluɛɛl Aŋeth, la Bala Bela. fananin de Junub, fananin Abyei, raan dït cɔl Two Friend. Abï raan jam na Salva Kiir, raan dït cɔl Peter Pai, Two Friend. Atɔ̈ ke wok na. Wën ca bɛ rɔt yïn, ca bɛ wä bä ke looi wä tök ke bï duk. Alëla ye kɔc ke Nhialic, bäk luöi baraku, ashan bäk bɛ̈n pan cɔl Nairobi. Ee këdït cï wek bɛ̈n bäk akut kënë looi, yen kë kɔckun. Taban, kɔc Abiɛi aŋic kek aa kɔc cï kɔc apɛi fi haraka shabia, fi hukuma, fi hai mantika, ku pan Abiɛi aŋoot kën final status de, aŋoot akën luɔi recognized by the government of the Republic of South Sudan. Kënë, awïc ba lɛ̈k wek in the book of Psalms 112, it says, "Blessed are those who believe in the Lord, because they are the mighty people and their children are going to be successful in the generations." Acïn kë kɔn, acïn kë cï kɔc Abiɛi kɔn looi. I mean, wek aacï kɔc apɛi, wek aacï kë wën looi, wek aacï dun tɔ̈ wek thïn. Ku yɛn awïc ba lɛ̈k wek, ɛn final status bï Abiɛi aŋoot abï röt looi. Ë Nhialic ë baai keek yic. Ë ka piɛc piny acïk thou. Ku ë wek ë kɔc kuɔ̈c baai. Riɛlku piɔ̈ndu acï kɔc bɛ̈n tïŋ, ku wok ë ɣäc piny. Cï cɔɔl bï raan dhöl wok, zaman da ë mat de kulu. Acï lëu bï raan ya ë puɔ̈u because yen, raan Machar acï yen ë baai tëdï, ë Nhialic yen ë baai tëdï. Ku yen abï ya baai. Ku abï ya paan. It is going to be the leading state in Junub Sudan. Mafrud bï ke ya tääu, le kënë bï paan Abiɛɛr. Ku yen mafrud bï ya jam tök bï ya lueel tënë paan Abiɛɛr. Këda, të bï yen jam tök, ke yen mafrud bä kɔc Abiɛɛr lu support ëbɛ̈n. Kɔc wën bän Junub Sudan. Kɔc acï tak Abiɛɛr, an cï Abiɛɛr this year. Ai, Kuɔl Deŋ, yen ade speech dɛn, yen amec, kï ɣet, lakin acï speech de cï tooc, ku bï baai piŋ ëbɛ̈n kɔc ke cï guëër, röl cɔl, röl Abiɛɛi, awuthok Abiɛɛi, yen cä kɔc ye thëër ë jakölë, ke lɔɔr ke diëër abuk lec apɛi, Madam Achai Kuɔl Deŋ, speech dɛn cï bɛ̈n ke yen. Ku wok abï la, ke wok bɛ̈n, në baai ëbɛ̈n, wok acï bɛ̈nydït, raandït paan, Gen Anyuɔɔn Kalakuël, raandït cɔl Machar Bɛ̈ny Ɣɔ̈k, cuk lor apɛi, piɔ̈u la piɔ̈u cïn tiɛɛl, piɔ̈u dït ë cal cal cï gal ciɛɛl. Wok abï la tueŋ, ke culture dït Abiɛɛi yen ca bɛ̈n, ke diɛɛr lɔɔr, ku yï bä yuɔ̈tde, ku diɛɛr kek göör, ku diɛɛr kek pam tuɛɛr, ku kek yï bä röt, yen ke wok ke lueel, wok ŋɔɔk atuk nhiakä. Man cän jur man Abiɛɛi, acï bï bɛ ruel ë run nɛ. Na man cän jur man Abiɛɛi, acï bï bɛ ma ye run nɛ. yen akɔ̈l. Yen ye kɔc riɛl abï ye riɛl, ago cïn yom. Yen ye miäk abï ye nïm, ago cïn akɔ̈l. Yen ye kɔc riɛl abï ye riɛl, ago cïn yom. Thank you. Ke de Junub Sudan, ku la ŋɔk atuŋ diäk, ku jël a jɔɔl ke Junub ke cï ke yic. You are highly welcome, Maluk Army. Pull up, pull up, pull up, pull up. Real Bamau family. Pull up, pull up, pull up, pull up. Baluk Circus. Aŋic kuny abun kuc, kuny acɔl tɔŋden, kuc lɛ̈k wun thïn, ku lɛ̈k ɛn bɛ̈ny. Wɛ̈t ë baai cï ke cɔl aa cök piny, ke cɔl aa luɛl ɛn bï rɔm aköl kɔc cï wal ka bä piny. Maluk Circus. Yeah. Awär Arok Maŋal. Tiŋ ë bɛ̈ny mi caar, mi caar ë jiëc, adït col Magɔl ke guinya. Awär Arok Maŋal. Tiŋ ë bɛ̈ny mi caar, mi caar ë jiëc, adït col Magɔl ke guinya. Anyel wun ë gɔl bek, adït col Magɔl ke guinya. Nyel wun ë gɔl bek, adït col Magɔl ke guinya. Awär Arok Maŋal man Athiëŋ, tiŋ ë bɛ̈ny mi caar, adït col Magɔl ke guinya. Awär Arok Maŋal man Athiëŋ, tiŋ ë bɛ̈ny mi caar, adït col Magɔl ke guinya. Nyel wun ë gɔl bek, adït col Magɔl ke guinya. Thiëk kuaar le rieny tiijiŋ, ku koor kuaar le rieny tiijiŋ, ku thiëk kuaar le rieny tiijiŋ, ku koor kuaar le rieny tiijiŋ, bɛ̈ny ɣɔ̈k acie mɔ̈ɔ̈ny, bɛ̈ny ɣɔ̈k acie mɔ̈ɔ̈ny. Ku mɛn wun ë Kɔŋgor, Kɔŋgor wun Arok, mandït cɔl Tonydït, mi caar ë kɔn mi caar, ku mɛn wun ë Kɔŋgor, Kɔŋgor wun Arok, pandït cɔl Tonydït, mi caar ë kɔn mi caar, pandït ma caar ma wiën wek ca dhuɛŋ dït. Pandït ma caar ma wiën wek ca dhuɛŋ dït. Athiëk kuaar le rieny tiijiŋ, ku koor kuaar le rieny tiijiŋ, ku athiëk kuaar le rieny tiijiŋ, ku koor kuaar le rieny tiijiŋ, bɛ̈ny ɣɔ̈k acie mɔ̈ɔ̈ny, bɛ̈ny ɣɔ̈k acie mɔ̈ɔ̈ny. Ku mɛn wun ë Kɔŋgor, Kɔŋgor wun Arok, pandït cɔl Tonydït, mi caar ë kɔn ma caar, ku mɛn wun ë Kɔŋgor, Kɔŋgor wun Arok, pandït cɔl Tonydït, mi caar ë kɔn ma caar, pandït ma caar ma wiën wek ca dhuɛŋ dït. Pandït ma caar ma wiën wek ca dhuɛŋ dït. Tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Ku tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Ye tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Ku tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Bɛ̈ny Mawen Marial dït, Marial pan col ajuɔ̈ɔ̈k. Bɛ̈ny Mawen Marial dït, Marial pan col ajuɔ̈ɔ̈k. Nyɔŋ Marial, nyɔŋ alɔr, Marial dït wën alɔr. Dït col dït la nɔm ŋuan, pan col ajuɔ̈ɔ̈k cï dɛ bɛ̈ny. Dït col dït la nɔm ŋuan, pan col ajuɔ̈ɔ̈k cï dɛ bɛ̈ny. Ku tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Ye tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Ku tiɛŋdu acä bï lɛ̈k baai, ku aŋic baai ëbɛ̈n. Bɛ̈ny Mawen Marial dït, Marial pan col ajuɔ̈ɔ̈k. Bɛ̈ny Mawen Marial dït, Marial pan col ajuɔ̈ɔ̈k. Nyɔŋ Marial, nyɔŋ alɔr, Marial dït wën alɔr. Dït col dït la nɔm ŋuan, pan col ajuɔ̈ɔ̈k cï dɛ bɛ̈ny. Dït col dït la nɔm ŋuan, pan col ajuɔ̈ɔ̈k cï dɛ bɛ̈ny. Lorku awil, Malual wun buɔth anyaar. Ba lorku awil, Malual wun buɔth anyaar. Ku lorku awil, Malual wun buɔth anyaar. Bäk lorku awil, Malual wun buɔth anyaar. Kua wɛ̈t ajɔk keek, ajɔk ŋɔŋ ŋɔŋ akuar. Kua wɛ̈t ajɔk keek, ajɔk ŋɔŋ ŋɔŋ akuar. Jɔŋ Mathiaŋ man Marial dït, Ajɔŋ Mathiaŋ man Marialdit, Ajɔŋ Mathiaŋ man Marialdit, Ajɔŋ Mathiaŋ man Marialdit, ku nyan gum juɛɛr pandit Akot, ka dum nɔ yen ë panden, ku nyan gum juɛɛr pandit Akot, ka dum nɔ yen ë panden. Wek tiŋ ë bɛ̈ny Kuɔl, Kuɔl Athian, Kuɔl Athian ë Mawiën, kɔr aŋai cɛn yɔɔr. Wek tiŋ ë bɛ̈ny Kuɔl, Kuɔl Athian, Kuɔl Athian ë Mawiën, kɔr aŋai cɛn yɔɔr. Wundït aa cɛn yɔɔr. Lor ku awil, Malual nu bɔ̈th anyaar. Baŋ lor ku awil, Malual nu bɔ̈th anyaar, kua wɛ̈t ajɔk keek. Ajɔŋ ŋɔŋ ŋɔŋ akuaar, kua wɛ̈t ajɔk keek. Ajɔŋ ŋɔŋ ŋɔŋ akuaar, Ajɔŋ Mathiaŋ man Marialdit, Ajɔŋ Mathiaŋ man Marialdit, ku nyan gum juɛɛr pandit Akot, ka dum nɔ yen ë panden na. Ke nyan gum juɛɛr pandit Akot, ka dum nɔ yen ë panden na. Tiŋ bɛ̈ny Kuɔl, Kuɔl Athian, Kuɔl Athian ë Mawiën, kɔr aŋai cɛn yɔɔr. Wek tiŋ bɛ̈ny Kuɔl, Kuɔl Athian, Kuɔl Athian ë Mawiën, kɔr aŋai cɛn yɔɔr. Wundït aa cɛn yɔɔr. Buk de nyan cïn ber ku wɔn lɔr, nyan cïn ber ku wɔn lɔr. Buk de nyan cïn ber ku wɔn lɔr, nyan cïn ber ku wɔn lɔr. Ca yï Kuɔl, Kuɔl dem Kuɔl, ca yï Kuɔl, Kuɔl dem Kuɔl, Munadhil Kuɔl dem Kuɔl, bɛ̈ny General Kuɔl dem Kuɔl. Kuɔl mi jöŋ dït, mi jöŋ lan bar ke jök. Jɔl Abiɔɔr ënë number one. Ë Kuɔl mi jöŋ dït, mi jöŋ lan bar ke jök. Jɔl Abiɔɔr ënë number one. Buk de nyan cïn ber ku wɔn lɔr, nyan cïn ber ku wɔn lɔr. Buk de nyan cïn ber ku wɔn lɔr, nyan cïn ber ku wɔn lɔr. Ca yï Kuɔl, Kuɔl dem Kuɔl, ca yï Kuɔl, Kuɔl dem Kuɔl, Munadhil Kuɔl dem Kuɔl, bɛ̈ny General Kuɔl dem Kuɔl. Kuɔl mi jöŋ dït, mi jöŋ lan bar ke jök. Jɔl Abiɔɔr ënë number one. Ë Kuɔl mi jöŋ dït, mi jöŋ lan bar ke jök. Jɔl Abiɔɔr ënë number one. Dït ku nyïïr wun laŋ ë juk, dït laŋ ë juk athou bek. Ku dït ku nyïïr wun laŋ amal, dït laŋ ë juk athou bek. Dït ku nyïïr wun laŋ ë juk, dït laŋ ë juk athou bek. Ku dït ku nyïïr wun laŋ amal, dït laŋ ë juk athou bek. Ku dït ku nyadeŋ, nyadeŋ ai jaŋ kula. Thank you. Abï wak ke piny, ku jam abï rɔt jɔt lɛc cak an, cɔk rëër apɛi, ka wak ke bï jam cak athiɛɛi guɔ̈p lɛ̈k ka bï la tueŋ ke piny cï thiɔ̈k. Wek muɔny kek paan cɔl Kenya, wek Bor, kek yïn, kek yïn, man ade kum Kurdistan. Bol Ba tɔŋ Sudan. DS Production. Ɛn cï jal bɛ̈n thiaak pan cɔl Kɔrɔŋ Aciɛŋ Yɔ̈ɔ̈k. Ɛn cï a thiaak. Mony paandiɛ̈n Kuɔl Athiɛk. Mony paandiɛ̈n Kuɔl Athiɛk, ayï, ɛn man Marial. Yen acï puɔ̈u miɛt ke wun cɔl Abiɛɛi. Ku akuc ku ba lueel miɛt buk man ayök yïn cï puɔ̈u miɛt cie jam këdu. Rin ɣɛn Abiɛɛi, kɔc juëc ëpɛ̈ɛ̈r, ɣɛn ke diäär, ku dɔm thok ya mïth akan. Ya wɔ aröt. Kek apɛi dït. Ajal kuc min ŋö ba looi ɣɛn, ɣɛn cï nhom diäk. Na yɔ̈k panan ke kït. Ka panan Abiɛɛi bɔ̈ ku lueel nyan Abiɛɛi aŋic ciɛɛŋ baai. Ku bɔ̈ panan Tuic Mayardit ku lueel, na wïc ba bɛ̈ny dhiëëth kï thiak nyanda. Wëdɛn an, na wën tök ku ɛn ë nhom diäk ba lɔ Abiɛɛi ba lɔ Tuic. Akuɔc de këdäŋ ɛn dhian ke cak bɛ̈ɛ̈i karou bï tök bï ya tiŋ koor, ku ee tök, ee tiŋ dït tënë wëndiɛ̈, an naŋ Marial tök, ku nyïïr ka diäk. So yɛn, ɛn ë mit puɔ̈u apɛi ke pan cɔl Abïn Deŋ Kuɔl. Acie kɔc tek ɣok, aa rëër ɣok keek apɛi, ku ɛn cïn nyan kën, ɛn cie guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c të lɛn bɛ̈ɛ̈i ken. Ku en tëden ya bïk bɛ̈n baai paandiɛ̈ ɣɔn, pa we cït raan ke nyan kënë. Ke yɛn, ee ba cï alɛ̈k këdäŋ en bä 30 koor, ku yɛn ɛn tuɛny mony paandiɛ̈, mony paandiɛ̈ arɛ̈ɛ̈r Nairobi tɛ̈n mën. Ku anɔŋ guɔ̈p tuany tɛ̈n, cï ɛn pan cɔl Abiɛɛi tɛ̈n, cï ɛn ë nhiaar. Wën ɛn kï bɛ̈n ba kɔ̈ɔ̈c wedhïn tɛ̈n mën thïn. Ee nhiëër nhiɛɛr ɛn Abiɛɛi, ku jɔl a nhiëër nhiɛɛr ɛn kɔc Abiɛɛi, en cɔl ɛn akäc tɛ̈n. Ku jɔl a yen mony paandiɛ̈ anɔŋ guɔ̈p juäi, ku ril yic can ba nyääŋ piny, ku bäär tɛ̈n kën, ku ee nyääŋ baai mën, ku bäär wɛ̈t Abïn Deŋ Kuɔl. Yen, nyan malɛn atɔ̈ piny tɛ̈n, kan abï röt jɔt bï muɔ̈th, ee nyan malɛn, ku ee nyan panda cɔl Abuŋ Tɔŋ, Atïŋ Riŋ Deŋ, Riŋ Deŋ Majök, ku ee nyan malɛn nyan kënë ma. So, yen aya yök, Abiɛɛi ɛn cï liääp ke yen apɛi, ku ba jal tïŋ të bï an jal thïn Abiɛɛi ke Tuic Mayardit, ɛn ŋuɔt abï bɛ̈n, inshallah. Ɛn anaŋ nyïïr, ku ɛn anaŋ dhɔ̈k, abuk jal tïŋ raan töŋ bï jal kaŋ lɔ, wala ɛn bï lɔ. Ke yen, wek aa ca muɔ̈th apɛi, kë ba lueel, ɛn cï lɛ̈k këdäŋ zaman koor, ku ɛn tuɛɛny raan, ku ɛn yeth ɛn kääc tɛ̈n ke wek, ɛn tuany, ɛn cï thayara cuat piny piny Juba, 2010. Ɛn anaŋ mushkila dït tëde akɔ̈u, lakin ɛn cï bɛ̈n wɛ̈t Abiɛɛi, ɛn cï bɛ̈n wɛ̈tdun. Ku ɛn cie nyuc apɛi. Mën ril ɛn piny tɛ̈n dït awën ɛn cï la gäny gäny, ya lɛn wïc ba jäl night dɛ̈t wën ɛn jäl wën wek akï apiŋ röl, lakin ɛn cï dhiɛɛr rëër, ku ba we dhiɛl tiit të can bäk apiŋ röl. Ke yen ɛn acïn këdït ba lueel, zaman akoor, ku zaman cï alɛ̈k këdäŋ anaŋ cïn tuany, këdït rɛ̈ɛ̈r ke ɛn aliu, lakin këdiën thiin tɔ̈ ke ɛn, sanduŋ Abiɛɛi ba yiëk 1000 dollar. Ku na nɛŋ raan be thɔn, ka wï bɛ̈n arɛ̈ɛ̈r ke ɛn mën thiin, ka raan awï bɛ̈n bï nyaai tënë ɛn tɛ̈n. Ku wek aa ca leec wek kɔc cï bɛ̈n, ku jɔl aa kɔc cï bɛ̈n tɛ̈mec, abï Nhialic abï cɔl dhuk tëden bï kek thïn ke puɔl gup. Ku kɔc kek ke kɔc ke Nairobi tɛ̈n ya abï la bɛ̈ɛ̈i ken yic ke puɔl gup, ku wek aa ca leec, thank you so much. Raan dït cɔl Athiɛɛn Mayuɔ̈n, yen cï piɔ̈u miɛt, ku acän dollar cï yök, le akëc ka pan dït cɔl Abiɛɛi, wok cï piɔ̈u miɛt tɛ̈n Awil, Awil Atuk dït, Awil cï le jë, ala kɔn ya. صباح الخير. جميل. لا، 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 لا. Papa, ya wike. We, ka ja pa we la, we la, ki do la, ka do, ka ni do la. Inshallah, ka ni do la, na lo. Wo, ai, bana, ya, ki wa, ka ya. Ke le bï kï bäk piŋ. Tɛ̈dë de wa wïc ke ka tënë wa ni ke ma bï kï ma jɔl. Na, an ka thïn pɛi, cɔl la bɛ̈n thɛɛr, ku jɔl lɔ na wa ni jɔl thɛɛr ne. Lakin, apath duɔ̈ɔ̈r ye wok kën ku guɔ, ku ba lɔ kën ku. Na, ɛn bï nyan kɛ̈ɛ̈c cuïn, ku jël ɛn nyan kɛ̈ɛ̈c jɔl awuɔɔr, ku bï bï awuɔɔr bï nyan ke bï thïn. Ke ke guiir kën, bï wo man Juba, ka ke le, ka bï nyan ke adɔɔc, ka piɛth bï ke adɔɔc kurthë. Bye. Thank you. Kɔc cï ke cath ke, alɔŋ yïn baai, kɔc mat ke, aba ke introduce briefly, ku buk bɛ̈n këdan ë tɔ̈ wën tɛ̈n. Yen raan yen cï wën wël wak, raan cɔl Arok Deŋ Tac Arok, CEO, na piɛŋ ke luel CEO, na piɛŋ yïn. He's here with me, Baba, all the way from Panmunjom, Panmunjom, Rwanda, Team Yadi, wën ë nhiaar, ku jɔt rɔt ku bɛ̈n Juba, ku jɔt ku rɔt ku bɛ̈n tɛ̈n ë wo ye. And to make it worse, he's very sick. But for the sake of Rin Abiɛi, he has to make it possible. Ku bï ya tɛ̈n ë wo ye. Ai, raan ke rou, ke Madi, ke man baai, raan cɔl Antipas, ke wään ë bɛ̈n. He came all the way from the United States. Min de cï la. Na wën le piny, na bɛ̈n cɔl kë Abiɛi, go lëk, "I have to accompany you." It's now in the home. Raan ke dhiau, raan cɔl Deŋ Ayɔm. Ku na ye baai panden, ke cɔl Deŋ Lɔɔr Yai. Raan du na ye raan du ke nɔm piny Mayardit, raan cɔl Akɔc Tɔŋ. Is here with me, atɔ̈ ke go. Na ye raan de muk two news union fi Nairobi, or Kenya. Raan cɔl Amos Agany, ë wën nyan ka ë wën Arɔŋ Akɔc, tënë South Sudan të piny. Ku ba jam bï jɔɔk, ɣɛn cï gäu. Invitation ë yök të nɔŋ madam, raan ë jäl Awuɔɔr Arok la. About 2 months before the show. Ku ɣɛn acï jɔ cä rɔt gam platform, pan cɔl Juba, ku ka lɔ attend. Ku cï tɛ̈n kënë kë rɔt lɔ based on the nature kën lɔ ni yen wɔ, cän pak ku cak. Ɣɔn cï ke ke ya wɔ tɔ̈ në pan. But with love and respect, ku kɔc ake, I made it for the first time. Ku ba tɔ̈ Nairobi. Ke cä rɔt gam. I was actually in Panmunjom. And I came 2 days before ke 19 then. To make it unfortunate, I have lost a colleague in uniform recently in Juba. Ee man kuan Ayɔk, maybe chatting on social media. John Malek, one of the well-trained cadre of the machine gun, the national security. So we have become lifted when we have to law. Then I made it today, we were bent. So, show can tell you. Ku ba looi looi social, ku ba looi, ba turning down the invitation at Nicola Bill. So I believe the beautiful faces and the beauty of the Biei community is seen tonight or today. Why? And I'm not proud of Biei within my immediate family. Wala nyan kën Awuɔɔr nɔm. Ecɔl Chan, if I'm not mistaken, it is my brother. Bol Mathiang Acït. It is Niaŋ wok, it is Niaŋ wok. Wei na le kë ka ne buɔth ku. Na ke bï ke ya dia. Ku ke raan ecɔl Nyalom Cɔŋ Mucar, en nɔm Lual ya. It is raan cɔl Lual Kor Kuc. Lual Kor Kuc happen to be one nyan kai one of the Korean tena. Wa man raan cɔl Lual Kor Kuc. So kɔc kën they made our family great. Wala ke thok man jam lueel, cï bɛ̈n döŋ ye, yök ke met ke yɛn kɔc wën ë cök piny. I believe kɔc ka cï dɔ̈ɔ̈r kën abï acï open. Na ye kɔc cï nyin diaar cï tɔ̈u tɛ̈n, the message bï jal lɔ kek Awuɔɔr Arok ba rëër nɔm. There are some gentlemen in town who wanted to see a Biei in good face. To be in our conversation. And in reality, what you got, the voice of Biei, even though an icon of the youth. The reason why I came here, which is but based on my social interaction with youth across the country, in Chaba into that picture, yeah, actually, youth icon. Actually serve as the chairman of Thomas Group based in Juba, from the Kajik, the CEO, or rather the CEO of the Thomas Group. I suppose we were Nairobi, we hustle. So what I would advise, I could only say maybe if you have any hustle in the building, you are the great person and you work hard and make sure you live the life of tomorrow. Can you tell hustler? And then you can do whatever it takes to make sure you take a lot of hustle. Ku bï la tïŋ shabab ke Abiɛi, a message of regional unity in the past. Myself, I'm a politician. Lakin I can only touch some part. Or our country need us together, regardless of our family background, or our tribe, whatever. We have to make sure we embrace peace and unity in Pan Junub. Ku bä Biɛi na yen kɔn ë gam, I believe, ë cï kɔn cï raan cɔl, nɔŋ wä madh ë ke duar ku luel ku bï man Abiɛi bï jal jal thöl. Ku jɔ ye röt bɛ̈n a thiëëc lɔ ku naŋ riɛl bï ɛn ë kony. Atïŋ raan kën ku cï bɛ̈n Deŋ ë Jök. I do listen to his songs. And one of the things we did, we youth in Abiɛi, we can know what suffer. Yen ŋic na lek ke cï Biɛi looi yïn, ku bï dhuɔ̈k Abiɛi. Ke wɛ̈t bï rɔt jɔ dhöl pan abun. Na cä lɔ pan abun, you have to make sure you have a family to send back home. You have a sibling or whatever the community protect at home. Ke ye man baai. Instead, we are getting involved with the drugs, crimes, and other things, the one make a lawyer. So we, the youth of Abiɛi, bï a panden tɔ̈u kënë. Na siasa, Abiɛi is not a Junub or a Junub. We all have to believe that Abiɛi is 100% a part of South Sudan. Whether or not, yes, that is massive. Lakin one thing need to be corrected. I've been in social media probably for the past couple of years. Atɔ̈ social media. Lakin one thing I've realized, ku believe ke request, ku acie incitement, ku acie an insult. Ee yïn raan tɔ̈ ye man Abiɛi, most of my Abiɛi friends back then in Kakuma, ku ba jal ba bɛ̈n në thïn, cuk akɔ̈l rɛ̈ɛ̈r Juba, ku jal bɛ̈n acath ɣɔn nhïïm. Të yök man Abiɛi cï Facebook account cï ŋaany, ke lë ba yök ke cï kërë cï ku lëk Abiɛi kɔ̈k bï pan. And later on, when we sit down, ku lëk ku la Abiɛi ke part of Junub, ba wul ë kɔc kɔ̈k ye lueel Abiɛi ke Kordofan, we all have to annoy. Let's change that habit. When you put your Facebook account, put it ke Abiɛi South Sudan. Bï raan bï jal ba lueel ku lëk Abiɛi Kordofan, bï jal ba tïŋ ku yïn thïn. Kën na wïc bɛ tääu ke message, you know, we have to correct that. Na mïth ku Abiɛi ba, ku ka proud Abiɛi. Let us not put Kordofan. Let's put it South Sudan. Bï raan de jal ke Kordofan, bï bɛ ke cï ye. Kordofan is very no. Abiɛi, where is it located? And who is beneficiary? Ee ka Abiɛi. Ke yen, ɛn cï bï bɛ, ke siasa di. Ku ya nhiaar bï ke cï cɔɔl të mec, yïn kën cï adï në. Ku ba këdï mat thïn ke looi. Ke nizam, yen cï rɔɔr madam. Awɔɔr Arobal, ku jɔl a nyan kai jɔ piny de ŋun cɔl Cuil, something, aca. Depleted and they have lost, and they have resources. And these resources, I will not do go point in one way or the other. Ɣɛn atɔ̈, aŋiɛc lɔn de pan Junub itself, acï kaŋ ke wäc thïn. Financially, the country is down. So, raan ë Ŋɔŋ, ku raan Ajak, ku raan ë Debën, acï thɔ̈ŋ thar ëbën, yani, we are just on the same lane. So I would apologize, you know, I will not do it to your expectation, but I will try my best, whatever things I have, maybe the interview, I don't know, ke kɔc bï ke cath tɛ̈ɛ̈n, wïc ba lueel, the box kënë, the Voice of Abyei, ba yiëk $2,000. Ku ba ke yiëk, ke raan cɔl Amos Agana. Na kën ke rou, ke mama nyan ke bɔ̈. Ku tɛ̈ɛ̈n tɛ̈n, ka appreciation. Ënë ba gam, rin ke kaŋ yök assessment for the first time. Lakin wak cä ke tɛ̈n wën, yani, cï kën cï guiir yic, lakin cïn tɛ̈n ŋiɛc yen. But I can say, Nhialic abï talent bï juak ë kë tueŋ. Ku wok aa rɔt ɣɔn kɔ̈k yic, taban wok acie kɔc baai tɛ̈n, tɛ̈n wok kɔc Juba. Na lɔ bɛ̈n Juba, I believe ku le ke raan lëu, ka lɔ bï tem bï continue. For now, yïn bä ye $500, ke ka bï yïn. Na ke bï ke adiäk, ke mama Aliai. Aliai dït tak, ke ke duɔ̈n thɛɛr adï ku cï bɛ̈n wek cï bɛ̈n. Acan. Aywa, ku tɛ̈ tɛ̈n cä muɔ̈th. Yïn ca leec apɛi. So, wak do cï tuɔɔc ɛn on WhatsApp. Ku të piŋ, të diɛn ɛn ë piɛŋ thïn röt ye ke piŋ, ku të röt abï network kën bɛ̈n, ku jal yen, abï jal kaŋ ye röt maar. Ke ɣɛn, yïn bä ye 500 ke a token of my appreciation. Të yïn. Ku ya tïŋ kä ka, abä ke yök tɛ̈n within it, the chairman of Tom, Ghana, Mos tɔ̈ piny tɛ̈n. Ku ɛn bï kɔc tɛ̈n. Thank you so much. Ka röt wä ke ye dollar, ku dɔm mama Aliai cït ku mama Nyankï Bɔŋ, de kë cït 500 dollar. Kakë, bï wek ka la cath ke wek baai ŋɔk tuŋdiä, rɔt mit cï Junub cï ka ke nyïïn kur, ka kë cä lëu yen, bɛ̈ny wɔk, Machar. Kɔc ke jɔl kuan cï bɛ̈n acï bɛ jam ëbɛ̈n, Madam Nyarok Deng Bar, acï luel cï Abiɛi bɔ̈, cï röl Abiɛi thok Abiɛi, luel ka cï dɔm cïn 2000 dollar, bï la thok döŋ, fananin dït Abiɛi. Wok ade wä mäth raan dït cɔl Nyɔk Kiɛp Tuɔk, Nyɔk Marial, Marial Bil, Marial dït tɔ̈c, Marial Bil, raan dït cɔl Nyɔk Marial en cï Madam Nyandeng Paguɔt cï bɛ̈n on behalf, ë luel ë cä 1000 dollar, acä yök cän, fananin pan Abiɛi, acä ke dɔm cïn, ku bï kek tɔ̈u ke keek. Kënë ka lɛc, kërbuɔt cï kuen abuk ye keek, ku wok acï gäu, kɔc wën ke buk ke cɔɔl, ku jël awä mäth raan cɔl Mawun Deng, Kuɔl paan aɣeer acï kë cït 1000 dollar acï yök cïn paan cɔl Abiɛi, awo fananin Abiɛi acï ke kony cït 1000 dollar. Wok abï la thok tueŋ, wok abï rɔt jäl thiëk apɛi, bï ba ja gur thok, ku bï la ɣeer, bï raan wën bï la nin, raan buk lor, ke tiŋ dït ril apɛi, tiŋ dït Junub Sudan, tiŋ dït Abiɛi, tiŋ dït paandït ë cɔl idariyat mantikat Abiɛi, ku ke tiŋ raan dït millionaire, ku yen ke Said al Amal, ë rëër paan cɔl Dubai, wëu ke ke la tɔ̈u, buk cuëc ë wɛ̈t cï wëu cï ke bï dac thok. Madam Col Kota, yen cï jal ɣet nyan dït Mayäär, Tuc Mayäär dït, paan ë cä, paan dït cɔl Ciëër Riɛn, yen cï lor, tuk tuk lɔɔr, daka guɔt tuk tuk. Tuk tuk lɔɔr, daka guɔt tuk tuk. Tuk tuk lɔɔr, daka guɔt lɔɔr, ŋɔk tuk diäk. Lɔɔr daka cï ja jɔɔr cï daap. Yɛn lɔɔr dhok gut yɛn gëm ku ca luɔŋ ka ŋuɛ̈n kiɛɛu ba tul. Ye kööl kënë, madam abï kɔc röt jɔt ku maŋ kɔc cï le yen, Col Akut, madam Kur Ajiŋ Ater, rajul amal, yen control, madam Acol, wëu tɔ̈ ku cï wɛ̈t cï wëu cï ke bï dac thok, ke rëër paan cɔl Dubai, ke tiŋ dït Ajak, tiŋ dït Abiöör kɔc, tiŋ kɔc ke. Kɔc high table, wek aca mɔ̈ɔ̈th, wek acï leec, it's okay, wek bï jal jam kan asi. So, wek acï ke bï juak, fananin, wek aca mɔ̈ɔ̈th, fananin Abiɛi, fananin Junub Sudan. Wa bafassil shukr akhwani, Mayarwa, good friends, Jama Kabir. Please keep the spirit. Fan ya jama achin gabila. Fan today gen wahda, so fil alam, kekru fan. Ada kɔc cï ku ke, but wek ë na yeku ke kek, which means a risala. Risala kën, yani, acie mafrud buk nyaai bi tariga ma kwes. Mafrud nashil bi tariga kwes, nuwahid an-nas, wa nuwa'i al-shabab, wa nastakhdimha ka tasqif lil-shu'ub. Lanu hasa, fi min ta waqt Nairobi, de mith ke dhiëth Nairobi, wa cï dhiëth Nairobi, but through fan, aca ke tïŋ adï. Ku na tïŋ raan ë kënë, ke le ke ŋiɛc, either fi Facebook or fi whatever, let's say social media, which means ke kɔ̈k acï ka lui, acï pan cï lui explore. So, aye raan aŋic diɛɛr aye raan. Bï lueel ka wën akuk, ka wën ku tök, loi Warap awo tök, Abiɛi awo tök, Twic awo tök. It's so amazing. It's so amazing. I'm very happy ba bɛ̈n tɛ̈n. And it's good, you know, I made it to come. I came bas for kënë le barnamij kënë Dubai. As you heard from him, I was in Dubai, I just came, and I'm leaving maybe in 2 days again. I have some important commitment, but kënë Abiɛi is most important. I have to be here. Afandi, and I'm so proud woman of Atundiak. Yani, mi yan alai ku guur. Ku yan man Magath. Au. Wek aca muɔ̈th kuan, malesh, kë cï ru, kë cï bak already. Ku ka jal big deal, so I will not take much time, ke jam a lot. But please, let's keep this way. Wɔ, yïn buk jam kuɛn this time, yïn cuk lac pal wei. Especially me, and by the way, I'm a bɛ̈ny diäär Biei, by then. But I've been away for long. Ku aca lac pal wei, but please, from here, you have a chance. I'll be there to support. Then, ku ba wek ke thiɔ̈k thok, ɛn acie zaman jam. Sanduk Biei ba yiëk 10,000. Ama kanan diɛn ca këdiɛn nhiaar, këdiɛn ca nhiaar, ba jal ë nyiɛth këdiɛn rɔt. Ku duɔ̈kkë ya bï kuany myself because I came last night. Today is Sunday. To Monday, you know what is happening. So take care from Tuesday onward. Thank you. Thank you so much. Cɔl Lɔŋ Bolɔŋ, ku jɔl a party cɔl Baba Julian, yen ke paan ë Madam Acol, tiŋ dït rëër paan Dubai, aloi wëu ë baai cɔk piny paan dït Junub Sudan, wëu ke ye ke tɔ̈ buk cuëc wën cï ke bï dac athok, ku ben ke kɔc aa kony ye cuk leec ku nhial yïn, tiŋ bɛ̈ny, ku yïn ë bɛ̈ny, tiŋ millionaire, ku yïn ë bï bɛ̈n millionaire, cï min raan dït cɔl Kuɔl, raan dït cɔl Deŋ, raan dït cɔl Col, raan dït cɔl Bor Ajiëŋ Atɛr. Wok abï la tueŋ mathiin, Madam wun thɛɛr ë nyan Kaida, Nyarok Deŋ Baar, acï ke alif acï yök kɔc cï baai, Nadi ke tɔ̈u tën, cï yök thok Abiɛi, fananin Abiɛi acä ke yek 1000 dollar, ku wëu ka tɔ̈u ma committee ye tɔ̈u në, acan ku bï committee bï ŋic, ku ŋic kɔc ke cï bɛ̈n ëbɛ̈n, Madam Nyarok Deŋ Baar, nyan dït Pabuk Jak Dïl, ku ke tiŋ dït wun Abiɔ̈r Pajök, wun dït Dɔ̈ɔ̈r Jök, yen acï wëu juëc ke acï ke yök. Wek acï Madam Acol acä tïŋ wën, million 10 dollar. Acï tääu sanduk Abiɛi yic, awär ye sanduk acï thok rik, athok rik, awär ye ŋɛk ye thok amääth wëu ke Madam Acol aa juëc apɛi, ku jɔl a wëu raan dït däŋ cï bɛ bɛ̈n Mariti, wëu kɔ̈k ke thok tɔk, ee ke bɛ̈ɛ̈i bï ke ke tɛ̈ service, raan dït cɔl Machar Banyuɔk. Hey! Kuan ke miɛt kɔc kɔ̈k cï yen ke Junub Sudan. Ku kuɔny tën, jɔl kuan ke cï bɛ̈n ëbɛ̈n abuk ke cɔɔl, ku jɔl a raan dït cɔl Nyɔk Marial Nyɔk Mawet, yen tɛ̈ Madam Nyandeŋ tɔ̈u në, acï cuɛt piny 1000 dollar në paan Abiɛi, ku Madam Nyandeŋ ala yöŋ yöŋ acï piɔ̈u miɛt ku acï nhiam, tënë raan dït cɔl Nyɔk Marial, Marial dït paan ë col dït, raan dït cɔl Pajuɔ̈k, wun dït cɔl dït, wun dït ayöŋ yöŋ. Ku Nyandeŋ, nyan dït wun cɔl Ajaŋ acï ɣet, yen ë cï bɛ̈n, yen raan dït cɔl Nyɔk Alɔr Deŋ Jok. Wok abï la ke wo la tueŋ, kɔc buk ke cɔɔl ke jɔl dït ke ŋic, jɔl cï ke ke tïŋ yïn, jɔl cï bäny ke Junub Sudan, abuk ke cɔɔl. Raan buk cɔɔl, Madam Acol Akut abï bɛ̈n nhial, abï bɛ̈n ruɔ̈ɔ̈k, ŋɔɔk atuk ya ka riau riau, ka ke mi yɛn wala, ka ke mi yɛn acuɛt kam, ku jɔl a raan dït ë tiɛŋ apɛi, raan dït cɔl Bany Ɣɔ̈k, Bany Ɣɔ̈k, Deŋ Anyɔn Kɔl Kuël, Kɔl Kuël, paan Bany, abï bɛ̈n, ku jɔl a Madam Nyarok, ku jɔl a bäny tiɛk cuk ke cɔɔl, Mama Ajɔk de Ŋɔɔŋ Akuaar ku tɔ̈u tën ka bï bɛ̈n, jɔl tiɛk yic bɛ̈n, wun thɛɛr ke cuk ke yiëk invited, cuk ke yiëk dawa, cuk ke cɔɔl bil munasaba, ka bï diɔ̈ɔ̈r dït ŋɔɔk atuk diäk, ku jɔl a nyal dït ŋɔɔk atuk diäk, yen cï thiaak ke wuɔ̈t ke Junub Sudan, abï bɛ̈n ke ke ruuk, jɔl dït tiɛk yic ku nɔŋ cï thok, ku bï bɛ̈n la tën akë, Machar Bany Ɣɔ̈k, Bany Ɣɔ̈k, ŋɔɔk nhiar rɛ̈t ku man yic ku buk a tim thok tim cɔl Abiɛi. Yïn ŋɔɔk bän nhiar rɛ̈t ku man yic ku buk a tim thok tim cɔl Abiɛi. Yïn acuɛɛŋ ku marɛŋ ku abiɔ̈ɔ̈r, wut bï dïl, thor jök alei. Aca ku man nyuaar nɔn guɔɔr, baŋgo ya kɔ̈l yɔm kok. Payam de pan ŋok mat ku röt, abï ya gul yïth. Wek payam tɔ̈ pan ŋok mat ku cin, abï ya gul yïth. Yïn raan wään ë jam cuëc, ku yïn raan wään ë jam ciɛm. Raan ë jam cuëc, ku yïn raan wään ë jam ciɛm. Kööl bï wek piɔ̈u amat ku pälkï wɛ̈t ciɛm ke wɛ̈t cuëc, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Akööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amat. mat ku päl ku wɛ̈t ciɛɛm ke wɛ̈t cuic, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Dek dïïr rɛ̈ɛ̈r ë kɛmkun ku mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi abï rɔt waar. Dek dïïr rɛ̈ɛ̈r ë kɛmkun ku mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, aŋoot abï rɔt waar. Kööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amär ku tïŋ bɛ̈ny baai Abiɛi, bɛ̈ny piɔ̈u diu ku rem pïïr paan ŋɔɔk, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Akööl bï ŋɔɔk piɔ̈u amär ku tïŋ bɛ̈ny baai Abiɛi, bɛ̈ny pïïu lony ku rem pïïr rɛɛc ŋɔɔk, paan cɔl Abiɛi bï rɔt waar. Payam cɔl payam alɛn, payam cɔl mi jaŋ mi nɔn, payam cɔl amɛn aguɔk, payam cɔl rum amir, mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi akööl yïth. Payam cɔl payam alɛl, payam cɔl mi jaŋ mi nɔn, payam cɔl amɛn aguɔk, payam cɔl rum amir, mat ku cin ku mat ku piɔ̈u ëbɛ̈n, Abiɛi abï rɔt waar.